is a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by we shall meet on that beautiful shore. Ay lelu pupulanawa e afai tatou te whaatuatua, tatou te iloa atu ia, lea ai e whai mo i tatou. Ia e liua
tātou tamae o i le langi. Mua laulau tutūlau whanau. Ea vatu le vi inga ma le whaafitai a te oe. Leli e. Whapa ia ma whamanuia le ifonga. A vei le ifonga lau whanau se me manongi lumo lau no whare i. Ono Yesu. Amen. Ja, tau lewa noa wha aure wha pēo ana vei ma sui o tātou tofi ma le sunga to eno ro mātou le nei la whenga runga ni tai au mātou te whata lofa mwha whilo atuai i le nupe leo le tua. Whata alo whatu se uswa siasi lo wha pēo na tātou ma fute ni tai au sa pati o le tua. Ia avea lo a waimulo whata smai o whamunianga le ngata i la te ohe iai wha pēfo i mātou umalawa. Whawhiro atu sunga to in tai le nta to i sēr vēso mwai o ngā ruenga, whalawhenga ruenga, na whapea o na ia launga i lo hat. Nei tai ao sa pati o le tua, o se tai ao e serona matango fie. Waru le vēso timu. Amene? Whaftaila i le tua. Vēso lente nei luro i asuna o olfale, ai tūlo o atali. Whamalante ala tēt. Fie i asuma, po la lawal wha. Manu e whaintam wha whita au diro langa. Just happy. Ma o te tonu o le langona na e mana o mia hi a tātou. I tātou ola ni o langa fia. O nei tau sanga, o tātou, o mai toi sanga i whapeo an tātou whamawaipi ai. O se tau sanga i a te au lawa, o se tau sanga o whaingatara, maftianga, whanuanoanga, ai mia me uma, na whapeo nei loa ili alofa malanga leo le tua. Fia taitei nei lau tau whafunga anga, ele salamo e, salamo le tolu. Ola iei upu ma sani lau tau whalongo. Loa ngā ngai, ia e whamanu watu ia Iova. O mea o mawhoi o tu tonu ia te au, ia e whamanu watu i lona suafa ia. Loa ngā ngai, ia e whamanu watu ia Iova. Awa fwoi nei ngalo se mea e tasi o ana mea alofa. O te tonu na whamanu eina i tātou nei samalinga whaalwai sāpati. Awala i esen whapea ona whailo me le tua lona alofa mnonanga lei. A whaisa e mai whaftai le tua, a whaisa tau whaas. Puti lau whasoa, whaftai le tua. O ani whanau noanga, tātou whaftai le tua. O ia mea uma. O lo whapea ona tū latama i le tua ia te tātou. Ma o le atua alofa leo me le tuanga lei lea mātou te whata alofa mwhawhelo te ia te o tū nei te au sāpati o le tua. A vei whailo leo e whai mo tu sui, whawhataro whai mwhawhero ai le tātu tofil nei tai au le sunga tu ena i a Seuala. O leo whapeo ana tō whia ma wala lia ina la whapeo ana i au maia se whai au whalangi mo i tātou nei tai au. Tau ina ni anga leile tua. I elon while muilana o aunga. A whapeo ana tu lai o tōluma. E whapeo ana whaso atu ma lufi atu upo le ola mo i tātou nei tu la tai au. Ie foi il whamnianga le tuela na ona i atua au leo la avea mo tu sui mo tātou sui lumo le whata le tuela nei tai au. O ia le maa moia la whapeo na sel tātou taulanga. La avea mo sui mo tātou sui. I lumo le no whaari pa ia le tua e whapeo na moli atuai o tātou mnaonga. Walo atu i la atu talo le leo ma la talo le leo ina ia mantua lana au auna. A whapeo na ia avea mo tātou sui lumo le tua. Nei tai au. Upu matango fiol vi ingo le tue fasel la luasa lau fasfo iwa sumar fa.
Lua salau iwa suma wha upu matango whiolwi inga le tua. O maia o te uma. Whawau tātou tāpo inga le tātou talo tātou wifo ma wha maulalo ni mo le toa. Lo mātou tamai o ile langi, ile mai Yesu Kiriso lo mātou wali ima lo mātou whaola. Le nganga pa ia o lo whaia, le whaiva o whauwhau tua mo i mātou le whanau o le tangata. Mātou te ifo, ma tāpua i atu i lumo ana u whiore nei tūra tai au. Mātou te si atu le vi inga o le whanetanga, o whamanu. Ma mātou whaftai atu i atu oe le tua sinsiri ese. Ono mea sinsili ma le mātango fie. O mātou wa aiare nei tūra tai au le susulu mātango fie o le la. Mātou wa aia fo i fōlinga fie fia ma sangi mai o lau whanau. Mātou te tāpua ia te oele tua, o whaailonga ia, ma ngā ruenga mamana lau whiolo si o miai mātou te iloa ai,
o lo mātou au nei se tua e alofa, ma le alofa fua, ma le alofa muti vale ia te mātou. Sa walinga lo nuu re nāwa i aso sa mātou tu atu ia te oe malafo ai atu i au lau fio. Le nei tu la tae au o mātou toi o whanga poto mai. Ia whaatele ina pēr lo vi inga. Mātou te tautonu le atua sa lama le fili ia te i mātou. Tele whainga tam whawhita auli sa fofo mai uma e whaaleanga ia te i mātou. Ai whaftai le atua e tele i tu la fo ina se tasio e mātou. Ia mātou vi ia lea la u fiore nei tu la tae au lo sa pati o se tae au mātangu fie. A mātou sauni mātou te tapua ia te oe le tua, mātou te tonu, mātou i loa lava o i mātou lava ni tangata i le ato toa, a mātou i tangata i tumu se ma le angasala i uluma mātou te talo le tua. A vere nei Sauniga, vere nei sa pati o whaamnianga mo i mātou, ia e whaapa ia ina ma e tāpe na ina o mātou loto mātou te whaalongo, po le alo fina ngalo mo i mātou le nei sa pati. Ia mātou talo ia te oe le tua, mātou siti atu la uauna, to ia ina, sa aune fola lo fina ngalo le nei sa pati. Ia alo malimana la upu, ia mātou whaalongo malangona, ia vea o se whatu e pa ui le ina, ia tupu maola i tonu mātou loto, tāpena ina i mātou mo le langi ma le ola e whaavavau. Le ngata ia te i mātou, a le salafara nei la langi ai lato lava o lo mātou leina tusa nei tu la tae au tau sio lau wha mau wha i longa o lo sa pati pa ia la ungaina o lau upu iso se fata whai tau langa talo i lau fio ina i alu malimana la upu la mātou tāpua inga i le ngata ia te i mātou i lau luifore nei manu wha pia foi o mātou uso a inga wō mai māsani o lo mātou tāpua i whaatasi a le upenga te wha i langi ia to ia whaatasi i mātou i au whaamnianga e le nei sa pati. Ai stasi o tono le nei malu po whaafonga mai le nei tae au o ieisi avenga mafa le tua mātou talo ia te oe. Ia iau whaamnianga whaamalolo ia te i lato. A tau fo i mamai matulanga whainga tālo i eile nei la langi le tua mātou te talo ma lafo ai atu mea uma ia te oe. Whaamunia le mātou tāpua inga ma e whaamunia ia te i mātou umalava le nei tae au. Ona o lou lava suafa Yesu o mātou wole, mātou talo atuai nei. Amen. Ala tu male fa lalu sunga ti akono mo le fa ma popo ina o tātou taulanga masfura.
Le tua wa tutulai au auna, le taolo sa pati ma sula I mataulanga. Ma tau te tuina atu I o aole li e whamon mole. Ie lau whamonianga, mlau whapayanga whaputoa. Ine I mwhai on whangaina mo whalau te reina lau whi au malanga, wenga le li e nei lau langi. Ai a whio maia, tātou te mafuta malau whio. Ona o Yesu o le mwala o twenei. Amen. Good morning, everyone. Happy Sabbath. This morning we are going to talk about a great man in the Bible. We are going to talk about a great man named David. David is one of the heroes of the Bible and a man God blessed very much. But why is David a great man, and why did God bless him so much? Was it because David was the smartest man in the Bible? No, there was a Whakamola utusi o le amomua o na uwhaitau. Wailoa le whanaunga a moni waino sia I lātou e tāvita. O nā wina atu lea le whanaunga a moni e wha olo a taua I a suria o I pete reopo ma suria o I sopa. O tangata e lua se fulu afe o au e sa vavali. Ma tangata o tupu o maaka e tasi le afe. Ma tangata o I se topa e se fulu afe ma afe e lua. Wa ane fo'i le whanaunga a moni, ma tofi le taua I le whai tutoa o le a ai. A o suria ma sopa, ma reopo, ma tangata o I se topa, ma maaka, ua nofo ese I la tau I le vau. Ao e ua totoio le nuu, ua ia tuu watu I lātou I le pule alona uso a pisai, ina ia tau fia I lātou e ia e whaafesanga I ma le whanaunga a moni. Ia e whaamalosi, ma ia tātou whaamalolosi mō no tātou nuu. Ma ai alo tātou watua, a ia whaia e Iova le mea e whinangalo I ai o ia. Tātou whaitau whaatasi i whaipuisifun mar whaa, ua wa ai atu le whanaunga a moni ua so sola suria, o na lātou so sola fo I lea ai lumo a pisai, ma lātou ulu atu I le a ai. O na fo I ai leo I apo ai le taua ma le whanaunga a moni, ua o mai I Jerusalema, whaamunia le tua I le whaitawina o ana whionga.
Taimine o le tala le whanau. Ia, whamaruru atu e le o tā pena. Ia ai, taimine o le aso o mara tātou launga, whaftai. Toe fono whapipi i le whawhilo inga le sunga tōna a semi. Toe watoile au whawhilo i le kalesia. Ai maise oe o mawhaiona mai mo mai. I upenga o whisota inga i le ne tai au. Manatu le maua se avano tala tamaiti. Mai olo e fo le sapati o luma. E whaau au le tauti ngā po le vaenga sfanau tono le launga. O le tusi na whaitawina. Pe a whai ei le tangata e masani o na wha mau mau. E ei le isi tangata e tutono le kalesia so se launga e no fun wha mau mau. Le tangata ma le aso na launga ai. A whai o ieila le tangata wha pea tulou. Na te maita wina sa o a whea mai le tala nei. I se tasi o tausanga sa au laungai. O outoe au maia le tala nei sa au nofo mo mafo fau. Po le a se fe au mole nu. Wa toyo se ana uma le tausanga. Ta pena mai le launga o tirtilo au mai le launga va ai e le fe tau ia mo le taimile nei. Whapeloa. Se to e mai ilunga le tala le. E tā ua mo le whanau a le tua. O le taimi e whamalo losi ai. Ua toi o se ana. Tātou whamavaile le lua tasi. Ai tau nu watu le lua. Lua se lau, lua afe, lua. Se fai stato talo. Tama. Feta lai oe. Ai mātou whaalongolongo. Le fe auna e au mai alo loto. Whaasoa atu le nu. Toe oseana e a fio mai a o whaamalo losi mātou ma whaatalitali atu. Ono Yesu. Amen. Maua le matua. Te manao a awel tapunia lau tusi. Mo le manatu e tu ilunga langa e le teimi e sau le whaasolo ma le whaitau ma mau ese. Ai o le whaitau le tuspa ia ma tilo ma vava ai. E mau ai ma tātou iloa. Lua le Samuelu lo le tau ko se furu le tusi na whaitawina. E mau le whai upo e se furu ma le lua. A whai ua maua le se furu ma le lua o le whai upo. O le lua Samuelu lo le tau ko e se furu. Se i tātou whaitau whatas. Whaitau. Tā o whila ina lau tuspa ia tātou te whewhaasoha i le tai o nei. Pe āwhai i te mai tau le whai upu mua se i o na ngata le whai tau na watu le tau ino ti tia le tai o nei. E te mau ai le tala ma le mafua anga na tupu le tau ale nei.
Ai o te le toi whaamatala i nātu. Ai eiso teimi e vaavai ai. Ai tasi lava le upu o te fia au maia i le talale nei. O le upu lea e avatu ai se whaamalosi anga i le no. Tasi a le upu. Ma o le upu e te maua le whaupo iwa. E toi maua le whaupo se fulu. O le upu na iai pe a whaina te tilo me sila lau tuspa ia. E te maua i le upu lea whaa whesangai. Whaupo iwa. Ma le whaupo se fulu. Te maua i le upu na whaa whesangai. O le upu lea whaa whesangai o maia. Ese lona taua. Le lau te talano atu, ala we ma fau lava oia i le taua le upu nei whaa whesanga. Ea, va ai mai, o va ai atu. Tilo mai, o tilo atu. Pe a whai o e ita i a te au, po o au fo i a te oe, e mana o mia le whaa whesanga i. Ea, whaafesangai e vaai po ina se. Whaafesangai e sa ili po lale mena tupu. A ole sili ole na whaafesangai e talanoa. Ina ia maua sele leinga. Whaafesangai. E galasia. So o se whaafita uri totono le lotu. E le mawhai lava o na tātou maua se fō. Pe au noa, ma se whaa whesanga inga e sao. Amene. Whaa whesanga i e Seuala pule. Whaa whesanga i ina ia whaa soa le tasi i le tasi. Whaa whesanga i ina ia tala noa, ina ia maua se tali o le whawhitauti. Whawhesanga. Tātou umana soifua mai Samoa. E le teimi, tā ile longo le mato nu pe ili le pu, o le asonga fua le nu. Mai tātou te mautauina pa whai o ngalo ia te oe, le whaafesanga inga le neia matai, o le whale la poto e wa ai mai ei luma i tua, wa i au tafa i leisi tu, e whaafesanga i le whono matai. Ea, whaafesanga i tala noa. Whaafesanga i e whaasoa. Whaafesanga i e wa ai, po le ale mea e mana o mia, mole le lei o le nu. Tātou mai tala. Ina ua wa ai atu i apo. Ua whaasanga mai le taua ia te ia. Tofi lo i apo. Whai mai le whamatalanga. Tofi lo i apo. Fita, malo losi o le nu o le tua. E whaafesanga ima suria. A o tangata no totoe le nu. Wa avatu ia abisai tanoto fa sfulu e fa sangai ma amuni no fa ma fau mo tiro leo fa sangai mai suria ia Israelu fa penga fo ia amuni ma Israel fa sangai tu tawa e tilo po fe tonu le awala e ateka ile Whaafesangai ma vai po luma po tua e o soai le o sfainga. Whaafesangai. Mo pele. E ui le whaafesanga inga lea o le au tau. E se le taua pe a vai i le whai upu e se fulu maltasi. O i tātou te mauai le whaafesanga inga ale auso o Ioapo ma apisai. Lea iei upu tāua sa whitawina titia.
Upu fo i o te whamalo sia i le kale sia le tau nei. Ese le taua. O le whewhaasanga ingo le uso. Uso i le uso. Sa uni le au tau o le atau. Wha mea alfa pusu tasi. Tato wōl tu spa ia. Whai mea asu tasi. Si whai tau. Ma sulua. To te sia fiel whanau pele le tua. A o whaafesanga i. Ma wa ai o apo. Ma apisai ma le au taupo le a se au wala e whaato i lalo le fili. Ai whai mai lo le tama matuo o yo apo lo na usa apisai. Uso. Ai ai mai wa. O le amalo mai le au taua. Suria. Fesoa soani mai. Apsai. A uva ai atu o le amalo a moni a te oi. O te fesoa soani atu. E mafua ona le leile mafutanga le ekalesia. Ina ua fesoa soani le tasi i le isi. Mai o te tau watu i le tau nei. Ua pau leo le auale me whai o matatu la si ai. Le isi tu mai. O le fesosoani. O le tasi i le tasi. Ai whapema na mo po yapo. Uso. Whamarosi. Ia tātou whamalo losi molo tātou nuu. Ma ai o le tātou tua. Le kalsia. Tāua ia tia. E le i whaafisanga i o apo ma apisai. Ea. E mui lesi. E le i whaafisanga i le auso. E vai po avai ngolesi. Tal noha le hai. Pau le me tātou te maua. Apisai. A eva ai mai. O le amanu ma losu ia. Fesosoani mai. A uva ai atu foi. O le amalo amoni. O te fesosoani atu. Apisai. Whamalosi. Tātou whamalolosi. Mo le tātou nuu. Ma ai o le tātou tua. Aua nei tau bale ai la. Tau al nei. Kalsia. Toe a oceana. Umane nei tau sanga. Ai savalia le tau sanga fou. O leo toi mamau kanana. Whamalo losi mai. Leo toi mamau kanana. Whamalo losi mai. Ua na o lea le awala. Tātou te tau nuuai. Ilmanuia. O le ko vitim nei. Le tātou te tala me tātou boda. O nofo ai le si aso. A tono le iltina le au tanotua. Au te rita ulo sofa. Talu ai le loka o whaitoa. Sāne i toaru le sila ingolesi. Manatua le lo mafu fau e pele le tata le la vidi ai. Po amai. Tango ai le telefon ma vili. Hello. Ai alo mai tangata lea. Tina lea. Tina tōna na lo te whimo. Le walu e ro langona i le teimi o puponga. O amai oi. Le manuia whaftai.
Le lei me uma, iwe. Ai sau maltala, whamuni atu le tua. Wai vili mai. Tango ho le tue, mana tua si, i le lau taua. Wai taua e te au lango te mi umhai vili. Tango vili le u. Ma fau ai, le lockdown. Po a mai le u mwhitele. Vili atu lofa pe, halo, ai tali ma le u. No vili atu. Pe se me te lumana umia. Te mi whainga tāo le COVID. E mana umia le soani o le tatsi il tatsi. Whai melwham talanga le u. Tāu el oloto. Whato alo atu nei a lesi le whānau o le stoe inga. Na au sawe au mai le mame ai. Praise God! Nā tau te whaia. Tele o tau nā tau te whaia. Tele o tau. Nā tau te whaia. Kuka le panipopo po a lava. Whasoa. E mana tuana i ainga vai vai. Whasoa. Mea nā le elfa malosinga i apo. Ele ngata e whasoa soani le tasi. Ia whamalo osi. Wa lata mai le li. Tā ua ia i lo loto. Le kalesia. Na ona umalawa upu ia i apo. Ia asalo nauso. O loa. O le tangata sa vai vai. Au le toi se vai vai. O le tangata sa pala ai. O toa. Tau te silfio le au ngāle o le mini o le whamalos. Le anga o le ko vitile nei. E alo luale si ito ina ya o. To suat plae moe wo malolo. Aisia, popole le loto. E mana o mio le tato sosani. Wa whamalosi le nata le tulai. Malor whamalosi. Ayo apo. Sole. O loto te tele lau tau. Whai mai lo from talang. Holoa. Lau pele. O mana tua i le upo al perfecta. O isaia. O mana tua i. Na whai mai e isaia le isaia fast food. Lo furui mal tol tasi whapea. Na te avatua le malosi e o vai vai. A ue o le eise malosi. Na te whatupu tele i le malosi. La tau te whemo ei a le vai vai. La tau te sawa vali fo i a lea. Tina ina, o le mele maua i le tangata, pe a whalo inga le leo o le whamaros, pe o le alu vai vai te tūai runga. Kalesia. Na manu malo i sawa e rutaua, leo a mail tala le whaiunga. Manu malo. Whawhu mai, manu malo. Ai te maita wina le tala le nei. Le ai se tau, le ai se pelu, le ai se tali tāna pa o i le taua. E le pe o Yeriko. Na ile lato vahenga na whai o lea. Ili pua whatamir. O le taua lea, le ai se mea. Tō te sila filme ua o mai leo le na ngona whamalosi. Olo, te sili, o le ale mea na whaia le nuu. Na mafua ina manu malo le tau. Pea no whatu le se tau. I le se taua, po se mea na pa o se tarita, po se pelu, le se mea tasi. To se filme na malo ai. Ale la tatu bava i fa busuto. Male sufa, me lo fa to tala belo tu spaia. Le la tatu wo fa tau le mafo angol malo. Pe la fu le semana pa o, se fa tau a fa nelo tu spaia, fa tau sfuto. Male sufa. Sola
Se tau mai si mai lo au. Le ale mele na fai. Le ale au tau na fai. Le ale mena la tau fai. Na mafo ni manu malo. Se si mai lo lima pe a ena mau e lo fai tau. Sole, kau ki fai kau ale mal malam. Le ale mafo ang. E le upu na tau. Le ale mena fai. Na muli sola ele mele tupu na la sola. Le upu la manu. Ia le upu na he o te fia mana umia. Tia la upu. Na te maua le upu faa ona faa. Lata pau hale o le maua. Le mena maua. Wansi lo ua maha losi le loto. Faa lata lo. Tu se fapu. Oh Lord. Closer to them. Pau hale o le mea. Vai le taua. Faa lata tu doa. Faa mai altala. Sole. Nga ana va ai mai lavao. O suri o lata tu. So sola Lord. Wai mai apsai walu tuli. Vanga apsai. So sola Lord. Kalesia. Mele maua. Aya tatou lo le fa ma losi o le tasi. Tali tonu mai o le tanga vai. Ai maua le ma losi. E ia le vaenga o le maule neu te manao. Tatou te hoi, tatou matua mawha umatua me tatou launga. Na alai o le mea lilo. Se ti sila le mau, tatou tiro le tatou matua tau lote whau suma lua. Se i whai tau. Le leina muli ala. E whaapea le whamatalanga al au popoto le tuspa ia. O I sa tau lai ai mana o ngoi apo. Pa mele vanga muli a ia whaia e iova le me whiungalo ai. Kalesia. Failau vaenga. O a fuafuanga uma le tausanga fui por kalame uma whaatatia. Faila tatou vaenga. Ai tu ile tuala na vaenga o iana tea. Whaatau mu. Mele lea. Fai mai whamtalanga le au popoto. E alu le tauale nei. Ma le whanau nanga o ihapo. O le manu mala o le tauale nei. O le a ao malosi o le tua vi ia le li. Le au pele le tau nei. O lo tatou tau le taua. Ma le li o le nei laulangi. Failau vaenga. A ia whaia iova le mea whina ngalo uia. A wao na o uia tātou te mā numalo ai. Whai ua la u. La unga litai au. Su e le tātou te nome tōsu tasi ne vaso atoma ni kuatalo tātou su ina le tusi nei o te nome. Te mana ai whai ua ile whi au tau nei. Su e lo tusi te nome nam tau patosu matas. O le tolsul tasi te nome. O upu wha losi, po upu wha whana lea. A mose i le nu o le tua mai o sua. Pai mai whamtalanga o si vaenga le titi lea on tato whaitau le mauro te mnai. Mai o whatu mose. Sua ma le Israelu o se laulu o se fulu o tausanga. O matua. Tō te mai tau ina upunguni mulia ia. Ale au auna. Ua whaalata le savalinga ina ona tu watu le a ngaluenga ia Yosua. Ai malo lo pe o tala le tuana whai. La mose.
Mai mo se ese tau lo loto fai te wina. Lo sua se laulu se fulu o tau sanga I la sonei. Wo matua. Wo le mawhai ono to elu atu, le mawhai fo I ono o te hang. Lo to sau. O te le asia te sopo ia I o le tananga, lango le tala le tua, o I o sua na te velu, talo whai le tangata. Ka le sia, le fio tau sanga au na mai ei tangata le mose. Fia tau sanga na e tau tua I le ka le sia. Whai mai le tua, mose, le ai. E te le avele nu, te le sopo ia I o le tana. Bo fitfili al tangata. Se la ngone na whanonoa pe whai oe nei. Ai tā ua I a te au le tala a mose lo le whai upe ono te manao tātou te whai tau manai I na ia whai ua I le whai au al tau nei. E hui I lau le asa inga o le tū le al vai o le tana. Ai se whai tau upe ono. Whai tau. Ea. Kalo whai. Le au nei fias furu. Tau sanga I popo ngama whainga tau le no. Asa mai to mumu mui tangata. Talo whai. I le sini na yona luma fiho. Kanana. Ai whawhita uli o le au na. Na mafua. Si au na le lei na fai mai sili ape eselo ingoa sili ato te au tau le fana wa le tua I lo ha eselo ingoa le tua mal tusi le ola le ala na upu tau nei le kasi ia o tau fa malolosi ma ia o tau loto tele Aua tō te whiwhiwhi. Aua fōi tō te mātatau. I o lātou luma. Aua I o wala watua. Lua te o. Whātasi maia. Nā te le tu una oe. Nā te le la whai oe. E se le tāua. Le kale si o to se ana. Tātou savalia. Le lua o lua. Le me tāua e tāu sau tāua fo I tangata nei. O ana upu muli aia. Ai oti loa. Te maua. Te nonum tapu tō sufale oti. Tō loa whai tau o tō tira ni tai au. O te mawhau ta mati nā matu tua le kalesia. O avoi, po so se tas. O tilo mo se. Ai tō te su tala. Fiu tangata o me te mi su e po whela tanu ai. Fiu. Le tau singa la le tua, ia te oe, ma. Pena Seuala whainga malanga, o a lava me na tutupu, tau sia oe, e le tua. Fiu sue. Lo tau tua le lotu. Ta mamatina matua ma le kasia. Le ngalo. Le mawhaina ngalo. Me le leina e feso soani, ma lau tau tua matavela, e le ngalo. E ui na whale tonu mo se, ai na nae le tukolon tua mau. Fiu tangata. So, fiu. Ai sea. E ui ele I o le aina mana o miha, e fi ho o iai. Ai na teu ele tua le tua mau. Nā lua ma ave.
whamatalanga le uta, ra whingau wai me ka eli masatani le tinoa. Tino Mose. O le mea na whaia le tua ia Mose lau pele. O le mea fo ina whaia ia te oe le tautua matapela lotu. Ma ia whamalosi. Aua le fefe o te ia te oe se ia o i le unga. La tula me lo televou. Sfanau. A lista me le noa maira. La tau te usuina le pese muli o le whiau o le taio nei. A le tatou Sauniga. Aua ni ngalo lo tau whaam. Muli mai mo tatou folfolanga. Manuia le Krismasi ma le tau sangfo. E pua. Tis. Whamalolosi taule taualele Olo o soifua le atua e au matato Tau fi maui le whaatotua savali pea Le toi mama o ia Whamalolosi taule taualele Olo o soifua le atua e au matato Tau fi maui le whaatotua savali pea Le toi mama o ia ngā lulu e manu o o mai le po malolo le au na lele I whaamani o lo whale mai a le fia lo ali ngā lulu e manu o mai le po malolo le au na lele I whaamani o lo whale mai a le fia lo ali o lo whale mai a le fia lo ali o lo whale mai a le fia lo ali Tulai mai mo le tatou talo. Pa fetai le tua. Ona o aua fionga. Te tonu ai le mawhai ona matoa sia le isi tu vai. Pe au noa malo whaama losi mai. Leli ia vele nei fe au matou te fe soani tua istasi o vai. Ma vatu ia te ia le malosi ia matou iloa. Uai fai to lava lau fio. Whamanuia le I whonga lo nuu. Ona o Yesu o le mavala au o tuai nei. Amen.
Na tua le avelo leo fai masui o le tantou tampua inga le nei tae au e whaftai e le sunga le tofi to ina ia Simo'o Seuala tu sa le nei fe au fola o tō whaafonga ma tantou whaalongo iai ia e ta pena i funa fo tantou ia o tantou iai tau mi tau whai o le nei tau sanga ia mes fo el sau ni atu le tau sang fau whaftai tele lau sunga le to ina mo le fe au fola whamunia le atua i lau sunga le to ina ma le ainga. Tai